Selamat lemai, selamat kitai betemu baru dalam besembiang live streaming kitai ari Gereja Methodist Bandaria Kuching ke lemai tu. Nyadi lemai tu sembiang lemai keterubah lemai kudus kitai. Nyadi aram kitai sama nyedia ka ati diri kitai enggau sampi. Kangau sembiang kitai, kita deka nyaut aku. Aku andal lebuh orang bejaku enggau aku, ku sida, Aram kitai niki ngagai rumah tuhan. Amat putu iya enggau puji ke dalam balai iya enggau nyanyi. Andal-andal kita di Sion, manjung enggau ati gaga kita di Jerusalem. Sedia, Raja kita deka datai mansang ngagai kitai. Iya deka megai perintah ari tebing tasik sepiak datai ke tebing tasik sepiak. Aram kitai nyanyi pantun nombor 100 Jam Besampi ke diatu. Datai ba timpuh kitai deka besampi, sampi Minggu ti Kudus, seretai kitai menyadi. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, semua ati mensia ambis dipeda Tuhan, sampal peneka mensia ambis ditemu Tuhan, kami enda tau belalai di mua Tuhan, tuchi meh olih ajar Nuan, peragam ati kami, ngambika kami tau rinduka Tuhan enggau pengambis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau kereja ke patut oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Diatu kitai deka besampi dalam ati diri empu, aram besampi kitai. Enti kitai bejaku ngumbai diri nadai penyalah, kitai deka ngelakal diri empu, lalu nadai pengamat ba kitai. Tang enti kitai ngaku penyalah diri ngagai Allah Taala, Iya endang tau dikarap sereta endang lurus, lalu Iya deka ngampun penyalah kitai lalu nuchi kitai ari semua penyai. Amen. Satu John bagi satu ayat lapan ngagai ayat semilan. Aram seretai kitai nyebut sampi ke diajar Tuhan Jesus seretai kitai, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka alam serega, beri ke kami sehari tu numbas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang besalah enggau kami, Anang mai kena penguji tang lepas kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha betimbal kitai ke lemai tu diambi ari Masmur 36 ayat lima ngagai ayat 10. Kita deka nyaut aku enggau timbal kita. Pengerindu Tuhan nyentuk ke serega. Pengelurus Tuhan baka bukit ti alai Allah Taala diau. Besai guna pengerindu Nuan Tuhan Allah. Sida lalu kenyang bulih utai nyamai di rumah Tuhan. Lalu ulih penampak Tuhan, kami ka meda terang. Anang enda mandang pengerindu Nuan ngagai sida ti nemu Nuan, Tuhan. Anang enda mandang pengelurus Nuan ngagai sida ti bisi ati bendar. Seretai kitai nyebut jaku pengarap rasul, seretai kitai, Aku arapka Allah Taala, Apai ke Pemadu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arapka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ke Tuhan kitai, ke dikandung oleh kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi, Iya merinsa maya Pontus Pilatus, Iya deregang, lalu parai lalu ditumbak, lalu tiga hari Iya angkat pulai idup baru. Iya niki ke serega, lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala, Apai ke Pemadu Bekuasa, ari nyin ke datai baru, ke ngaduka pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arapka Roh Kudus, ke siti bala Kristian ke kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ke kudus, ke pengampun penyalah, pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amen. Bacha ari Bup Kudus kitai ke lemai tu diambi ari John bagi 12 ayat satu ngagai ayat 11. Tu munyi bacha iya. Maria natak Jesus. Enam hari sebedau Gawai Paska, Jesus datai di Betani, endul alai Lasarus diau, orang ke udah diangkatka Jesus ari mati. Dia sida nyedia nyediaka deka makai lemai ke Jesus. Marta mela pemakai, lalu Lazarius bisi enggau orang ba mija nya enggau Jesus. Maria lalu ngambi sebutul minyak ti berega ti digaga ari naswati ti tulin, natak kaki Jesus lalu ngendas kaki Jesus ngena buk iya. Bau rengut minyak nya nyau bealun-alun dalam rumah nya. Tang Judah Iskariot, siku ari murid iya, ke deka nyual iya bejaku, Nama kebuah minyak wangi nya enda dijual ngena rega 300 singkap duit pirak, lalu duit nya diberi ngagai orang ke seranta? Iya nyebut nya ukai laban iya ibuhka orang ke seranta, tang laban iya penchuri, iya nyaga sarang duit sida, lalu iya selalu ngenchuri duit ari sarang duit nya. Jesus lalu bejaku, Anang ngachau iya. Iya meli minyak nya ngambika iya nyimpan minyak nya kena nyendiaka aku dikubur. Kita seruran bisi orang ke seranta enggau kita, tang aku enda seruran enggau kita. Bepekat deka munuh Lasarus. Lebuh bala orang Judah ninga Jesus bisi dia, sida lalu mansang kia. Ukai semina ketegal Jesus, tang laban sida deka meda Lasarus, Lasarus ke udah diangkatka ari mati. Nya alai, bala tuai imam mega ngiga jalai munuh Lasarus. Laban ketegal iya, mayuh orang Judah ninggalka sida lalu arapka Jesus. Tu jaku Tuhan. Sampi kitai. Allah Taala ke pemadu kuasa, ke udah dikelala kami dalam Jesus Kristus, kami meri puji terima kasih Tuhan laban lemai tu hari keterubah iya nya hari kena ngingat ngenangka hari ti kudus ke alai nuan Tuhan iya nya balat merega pengidup kami. Terima kasih ke jaku nuan Tuhan ke udah didinga kami tadi. Ke alai nuan Tuhan udu menting sereta ibuh ke pengidup ke numur satu. Nya alai kami ngaku Tuhan kadang kami iya nya udu ngibuh tauka menting ke utai ke enda berega dalam dunya tu. Nya alai kami ulih jaku nuan nya Tuhan. Awak ke lemai tu iya tau ngubah. Pengidup kami. Bekeni kami tau ngenuluka Nuan Tuhan dalam pengidup kami ari utai bukai ke ngerepa runding, ke ngachau pejalai kami deka nitihka Nuan. Tuhan kami besampi orang ke nadai peluang ningaka jaku Nuan. Kami besampi lemai tu Tuhan mega awakka nembiak-nembiak Nuan di sebarang endur diatu begelumu. Deka ninga nuan Tuhan. Berekatka runding ati sida. Taja mayuh timpuh tu mayuh utai ke ngirau, mayuh utai ke ngenakut, mayuh utai ke ngerawan ka setiap iku kami. Tegal penyakit inya covid 19. Tang kami nemu Tuhan nuan champur tangan. Nuan bisi ninga ke kami ditu lalu nemu ati kami. Lalu nemu semua pendiau pengidup kami diatu. Nya alai Tuhan, awakka Nuan berekatka semua kami, beri ke kami pemaik, beri ke kami pengelantang, beri ke kami pengerai dalam runding kami Tuhan, ngambi kami seruran merening Nuan Tuhan Jesus ke nyadi pengadang, ke nyadi pengandar, ke nyadi pengidup kami. Kami nyerahka semua sembiang kami, nyerahka sampi kami, dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Selamat lemai bala menyadi dalam Jesus Kristus. Lemai tu minggu ke kudus ke disebut kitai dalam Minggu Pemerinsa, Passion Week, sebedau Jesus diregang. Alai Jesus iya nya ngereja pengawa iya ke dikenang kitai enggau bala murid iya enggau mensia mayuh mega ngambika tiap iku orang maya timpuh nya ngelala Allah Taala nengah Anak ke dikirum Iya besampi semua kitai. O Tuhan Allah Taala Apai kami, Ke pun pengidup tiap iku mensia. Ke lemai tu Tuhan kami datai ngusung Nuan. Mai ati mai runding kami alai kami deka ninga mendingka jaku Nuan Tuhan. Awakka kuasa Roh Kudus Nuan ngemenuhka runding pikir kami ke jam timpuh tu. Alai kami deka ningaka jaku Nuan, awakka jaku Nuan nyadi jaku ke idup ngagai tiap iku kami maya tu. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Nyadi enam hari sebedau Gawai Paska, sebedau Passover, sebedau Gawai Passover, Jesus enggau murid iya ngagai menua Betani, kira-kira dua batu ari kuta Jerusalem. Maya timpuh nya, Jesus senang udah nemu bala tuai imam enggau orang Parisi sigi bepakat deka nangkap iya. Betani. Nama menua ke enda asing ku kitai dalam Injil. Nama endur ke suah didinga kitai alai Jesus enggau murid iya nemuai. Ingat kitai, Betani tu endur alai Marta enggau Maria. Dua iku diri menyadi iya ke ngintu mela Jesus enggau bala murid iya ba rumah sida. Endur tu mega alai Jesus ngangkatka Lasarus ari pemati iya. Lasarus tu menyadi Marta enggau Maria. Taja Jesus nemu pemerinsa ke deka nyadi ba iya, nyangka maya timpuh nya Jesus ka ngelantangka runding iya, ngiga ketenangan lalu bisi peluang iya begulai enggau bakih iya, kaban iya, Lasarus, Marta enggau Maria ba rumah sida, pia mega begulai enggau bala murid iya. Lebuh Jesus ba rumah sida tiga menyadi tu, kitai deka meda pengawa dalam mela, dalam nyembah sereta besaksi. Nyadi tu meh batang penemu ke debai aku, ke dikunsi aku ke lemai tu beduduk ari Injil John bagi 12 ayat satu datai ke 11. Keterubah kitai meda Marta. Marta iya mela orang ke datai ba rumah iya. Taja enda disebut panjai jerita pengawa Marta mela ngintu orang ba Injil tu, tang kitai ulih nemu pengawa Marta tu ke udu kiruh mela nyedia pemakai ke orang ke datai ngagai rumah sida iya. Nyadi tu tau dipeda kitai ba Injil Luke bagi 10 ayat 38 datai ke 40 ke datai ke 42 lebuh Jesus datai ngagai rumah sida. Nyadi ba Injil Luke kitai meda Marta iya udu kiruh nyediaka pemakai datai ke iya madah ngagai Jesus, ko iya. Enti kitai agi ingat, ko iya madah ngagai Jesus ngasuh Maria tu tadi nyaup iya ba dapur laban Maria tu tadi tembu ningaka jaku Jesus. Nyadi nyangka sekeda kitai baka Marta. Udu kiruh pasal pemakai, kitai mega meda Marta tu fokus iya endang siti aja, mela orang enggau pemakai. Ba penemu Marta pasal Jesus, iya endang bisi pengarap ba Jesus. Iya nemu Jesus nya Anak Allah Taala. Enti kitai pulai ngagai jaku Marta lebuh Lasarus menyadi iya tu parai, mati, Jesus datai ngabas sida. Ko Marta ba John bagi 11 ayat 21 datai ke 22, Tuhan, ko iya, tauka Lord, ko iya, indah tang indah diatu deh, aku nemu Allah Taala deka meri nuan sebarang utai dipinta nuan ari Iya. Marta nemu Jesus. Tang jalai kaul tauka relationship iya enggau Jesus semina siti aja. Chara. Ba pengarap baka Marta, iya berunding mela orang ke datai ka rumah. Iya nyediaka pemakai ke chukup ngagai orang ke datai ba rumah iya. Lalu iya nadai runding sereta nadai ati ngerunding lebih ari utai ke de biasa dikereja iya. Chukup meh nya aja ke dikereja aku, amat meh bisi. Dalam kitai mela, kitai mela ke Kristus. Dalam kitai mela, kitai mela ke gereja. Dalam kitai mela mega, kitai mela orang bukai, kitai mela pangan diri. Nya endang pengawa ke manah. Tang enti kitai aja kediri mela, enda chukup bala menyadi. Kitai meda pengawa Marta tu endang manah. Iya kiruh pasal nyedia pemakai. Datai iya nyedia pemakai ngagai orang ke datai ke rumah iya. Tang nguji kitai beratika Marta tu. Maya ni Marta iya bisi peluang ningaka jaku Jesus enti iya enda duduk besemak enggau Jesus? Lalu iya mega enda meri peluang diri empu duduk ninga mendingka jaku Jesus. Nyangka Marta tu bisi penangi iya. Penangi iya alai iya ka duduk besemak enggau Jesus baka baka menyadi iya Maria. Nyebut pasal Maria, kitai meda baka ni Maria nyembah Tuhan Jesus. Dalam Injil tu madahka kitai pengawa Maria ke natak kaki Jesus enggau minyak wangi, minyak wangi ke digaga ari nawasti ti tulin. Pengawa Maria mega disebut dalam Injil Matthew bagi 26, ba Injil Mark bagi 14. Lalu ba Injil Luke bagi tujuh, ngambika kitai enda nyemakaka Maria tu. Injil Luke bagi tujuh nya Maria Magdalene enda sama enggau Maria madik Marta enggau Lasarus. Tang enti kitai ngulai ketiga iti Injil tu, Injil Mark, Injil Matthew, Injil John, Maria natak kaki enggau pala Jesus enggau minyak wangi. Maria mandangka reti pengerindu ke amat ngagai Jesus, alai iya nyediaka Jesus deka nunga pemerinsa enggau pemati iya. Laban tegal Maria tu tadi iya endang udah ninga utai ke disebut Jesus, lalu ngelama tu mega iya duduk besemak enggau Jesus ba kaki Jesus, iya mendingka Jesus, iya nemu nama utai dikereja Jesus di dunya. Ba pengasai Maria maya nya, tu meh timpuh iya. Tu meh peluang ke patut dikena iya mandangka pengangkun iya ke Jesus, enggai ke iya nadai peluang agi ngereja nya. Nya alai kitai meda utai bacha kitai tadi dalam Bup Kudus, alai Maria natak kaki Jesus enggau minyak wangi lebuh Jesus agi idup. Pengawa ke dikereja Maria mandangka pengerindu iya, pengerindu sereta jalai iya nyembah Jesus enggau enda belalai, pengawa ke spontan ku kitai, pengawa meri diri, pengawa ke pengambis berega, beduduk ari ati iya empu ukai diasuh orang bukai, sereta pengawa tu enda ngasuh iya malu. Taja iya ngereja pengawa nya ba mua murid Jesus. Pemanah ari utai dikereja Marta ukai semina ngasuh ruang rumah sida iya bebau rengut maya timpuh nya, bebau wangi. Tang, pengawa ke dikereja siku indu ke benama Marta ari Betani ngelekai ngagai menua seluruh menua datai ke saritu. Nya kebuah Jesus enda ngasuh bala murid tu tadi nagang pengawa ba pengawa Maria. Jesus enda ngasuh bala murid tu nya nagang pengawa manah Maria ngagai iya. Nya alai ko Jesus ba Injil Matthew bagi 26 ayat 13. Enggau bendar aku madah ngagai kita, di semua endur alai Berita Manah tu ditusui di serata dunya, utai ti udah dikereja iya deka ditusui kena ngingatka iya, kena ngingatka pengawa manah Marta. sorry, Maria dalam nyembah Tuhan. Jalai Maria mandangka pengerindu iya ngagai Jesus nya nyadi berekat ngagai orang Kristian ke seharitu. Tu siti ari jalai kitai nyembah Allah Taala enggau pengambis pengerindu Iya. Nyadi ketiga, iya nya ba Lasarus. Kitai meda Lasarus tu mandangka saksi iya ke udah diangkatka ari pemati ulih Jesus. Enti kitai meda ba John bagi 11, Lasarus iya udah dikubur empat hari ba pendam maya Jesus datai ngesah Marta enggau Maria. Nyadi ba John bagi 11 ayat 43, Jesus ngangauka Lasarus tu enggau nyawa ke inggar ba pendam, Lasarus, ku iya, pansut nuan! Lasarus angkat idup baka selama. Lalu Lasarus dipeda kitai ba Injil ke dibacha kitai sehari tu, iya duduk makai begulai enggau Jesus enggau bala murid. Lalu mayuh orang datai ngagai Betani laban ka meda Lasarus ke udah diangkatka ari pemati. Kereja nyelai ke nyadi ba Lasarus nyadi bukti kukuh ba saksi pengawa Jesus. Tu meh bukti Jesus nya jalai pemendar enggau pengidup. Tu mega mandangka Jesus bisi kuasa ba pengangkat enggau pengidup kitai mensia. Lalu ngagai kitai Kristian ke sehari tu, saksi tu ngasuh kitai idup dalam pengidup ti baru dalam Kristus, alai kitai numpuka ati enggau runding kitai ngagai Jesus ke pengelepas, ke udah ngampun dosa kitai, ke udah ngampun penyalah kitai ba atas kayu regang. Bala menyadi dalam Kristus, nama runding kitai? Maya kitai ninga lalu maya kitai meda pengawa Marta ke mela pemakai ke sida maya lemai nya. Maria ke endang setia mending ke jaku Jesus, nyembah iya enggau pengambis ati alai iya natak kaki Jesus tu tadi enggau minyak nawasti ti tulin ti berega, lalu ngendas kaki Jesus enggau buk iya empu. Lalu ko Jesus madah anang ngachau iya, laban iya nyediaka aku dikubur. Lasarus nyadi saksi ba pengawa Jesus. Ngambika genap iku orang nemu Jesus nya pengangkat enggau pengidup. Nama utai ba runding nuan diatu? Kelimpah ari kitai meda pengawa mela, nyembah, besaksi ba rumah sida anembiak Tuhan lemai nya. Bisi mega pengawa ke licik ko kitai. Ke ka ngakal iya nya Judas Iskariot. Judas madah pengawa Maria nya masau utai. Minyak ke patut diberi diberi iya nya Maria ngagai Jesus tu patut diberi ngagai orang ke seranta. Minyak nya ulih nyaup orang. Tang, iya ke amat ati iya enda ba utai ke manah. Ati iya ka beambi ulih. Ati iya ka beambi ulih ba untung enti minyak nya dijual. Taja Judas Iskariot iya bisi agenda iya empu kitai meda. Alai iya ka ngereja pengawa ke enda manah. Pengawa iya enda ulih nagang pengawa sida ke mela nyembah sereta besaksi ke Allah Taala ba rumah nya. Laban kereja manah dalam rumah nya udah mai pengering pengaga ngagai Jesus bejalaika pengawa iya ngemuliaka Allah Taala, muliaka Allah Taala Apai ba hari ke penudi iya sebedau iya diregang. Bala menyadi, awakka dalam timpuh Holy Week tu, Passion Week tu. Taja kitai enda ulih mindah, taja kitai enda ulih ke gereja begempuru, kena meh peluang tu meresa ati diri empu, meresa ati tua. Awakka kitai berati mega rumah kitai, pendiau kitai. Sebilik kitai timpuh tu. Bisi ke enda kitai ngereja pengawa ke ngasuh ngelantangka ati Tuhan, ngelantangka ati Allah Taala lebuh kitai mela, lebuh kitai nyembah, lebuh kitai besaksi? Bisi ke enda kitai ngereja nya? Berundingka meh. Sampi semua kitai. O Allah Taala Apai kami ke bekuasa. Ajar meh kami Tuhan awakka kami meresa diri empu dalam timpuh tu. Dalam minggu pemerinsa tu alai kami ngenang Tuhan Jesus dalam pengidup iya ke deka diperinsa dalam minggu tu Tuhan awakka kami ngena peluang tu besemak enggau nuan. Awakka kami meresa diri empu dalam pengidup kami. Alai kami ulih mela, alai kami nyembah, alai kami besaksi pasal Nuan Atala Kapai. Ajar meh kami Tuhan. Iring meh kami enggau kuasa Roh Kudus Nuan dalam pengidup kami lebuh kami ninga lebuh kami mendingka jaku Nuan timpuh tu. Dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram kitai sama nyanyi pantun nombor 61, Sigi Arap Kami. Besampi kitai lalu nyambut jaku berekat tu. Kami minta awakka pengasih Nuan Tuhan Jesus Kristus Tuhan kami, pengerindu Allah Taala enggau penyaup Roh Kudus ngintu ngulu semua kami kenyau ari malam tu datai ka belama lama iya. Amin.